Aijja 6 tarík Novembor 2016 roibaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Bucdongor elakat tabbiye lagai di military tera marata thiañ luwa far Rohingya ókkolottu. Mongdot doine Dunsafarar hálot ehóno beci hóraf. Mongdor uttore military saigronge Rohingya ókkolore benakusir dórat asé ehón foijjonto. Mongdot doine Merula Noyafarar mazé military saik goille aijja. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Bucdongor Temmincongor 352 lombor teramor uggwá mutura guda asé, zibar mazé giyóde 2 din age Rohingya ókkolor goru laimme buli hoi keppa duizone lagai diye teramure, beca beci thiañ foicá gunari luwa faiye. Yar agottú ítara dunúzone beca beci zulum goijje Rohingyare, óiya noiya lagai di di. Yá bade ítara sázaiyó faiye, tou foijjonto furan adot félai no fari, ehóno abbar odode gorát asé. Foila cúrut Amir Hakim bafor nam Halaiya keppa, dui lomborot Muhibullah bafor nam Muhammod Siddik. Ítara dunúzone lagai diyaré gunari féla faiye de ín óilde, foila cúrut Jaber, ibáttu tinnúa muc, 1,26,000. Soyed Ahmod, ibáttu duwá, 84,000. Abdul Abes, ibáttu fañssúa, 2,10,000. Muhammod Shafi, ibáttu duwá, 84,000. Benakusur lagai diyaré teramure thiañgín luwa faiye. Aró teramur torfóttu ehón manúic ókkolore ziín keppa ókkol asé ítarare dawot dedde, tuáñra hóbor ókkol aní aníre diba, hoçé héndilla hóraf manúic ókkol asé, hoçé ki gorér iínoré aní diba, tuáñralla teramor doroza kúla, ar tuáñrare hámica lásom ókkol diya zaibou, aró beca beci akkuáñre ókkol diya zaibou, hén hoi odar gorí diyé de yíanolla ítara dunúzone ehón fósatore kini aníyaré Bucdongor má félaibou bóli Bucdongor farar maincé dhorar. Aró héndilla odode ar uggwá manúic hálor mazé massát ói giyé, ehón lori sori no faredde éçe. Híbaye zal maijjé teramor hálor mazé hén hoiyaré, híbaré yó 2 din teramor mazé ham goríbolla dhainca goijjé. Héndilla odode zulum gorát asé. Mongdot doine Kudongku ziyán Dunsafara asé, yíanor mazé giyóde háilla military saigrong zennó operecon asé íbaye beca beci zulum goijjé. Zulum gorí hé farar manúic ókkol beggúlun dóriyaré ek zagar má dola gorí félail. Arekbar ratiya óiye dé hétunor mazé gura fuain adde maiyafuain eri di félaiyé. Yá baade ziín jowan ókkol asé hítara ehón foijjonto military arrest or mazé asé, ziyánolla Rohingya ókkol beca beci dhorar. Ar ítara maijjé dé ze manúiccín asé, héttu kessú manúicottú binná húñc aiccé dé híano zanaiyé. Ehóno ze fuaingín dóriyaré arrest or mazé raikké hítarar hál honókkan no, ziyánolla tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolore dua goríbolla ar tarálla kucíc goríbolla dorhás goijjé. Mongdor uttore military saigronge ehóno fara fara góli góli zulum ókkol gorát asé. Ar foila cúrut ítara góliyaré manúic ókkol dhoore gaa córai táke ziyánolla dár gohén hoiyaré guli mariyaré zano loi féler, ar dóri félaile dóri nizaiyaré endilla beca beci maradóra gorér. Aijja yó Fóhali hóde fara yíanor mazé military góli beca beci attiyacár goijjé, ziyánolla Rohingya ókkol hítara gólibar agottú agottú farattú niyoliyaré endilla nizor gaaré háraiyaré raká foré. Ar hítara farar bútore gólile beggúlun maiyafuain lof faile híayo maiyafuaindóre beizzoti goré. Endilla foittó din ekkán ekkán farar mazé gorát asé. Giyóde háilla Fóhalir mazé ódode military góliyaré duwá juwanoré dóriyaré nigiyégoi, ehón foijjonto lapata. Ar hítararé beca beci zulum gorédde yián górwala ókkole hóbor faiyé. Tarálla dua goríbolla tamam duniyait asé dé Rohingya ókkolore dorhás goijjé. Ze jowangínor nam nodóribolla maná goijjé, héçe kessú gengena-geni mamala yó soledde yiáno zanaiyé. Yar agottú endilla ek femili loi arek femili ducmon accíl dé híin ehónor októr mazé hásil gorér ziyánolla farar mazé góledde saigrongore noiya lagai diyaré bardada dinna ducmoni yó hásil gorédde endilla mamala yó ehón soledde hían zanaiyé. Ehón Mongdor doinor hálot beca beci hóraf. Military operation zibá farar mazé góliyaré gorér, ibár mazé ze fararé gorér, hé fararé ekkuare ítara sáf gorí tobá gorí féler, manúic ókkolóre dóriyaré beca beci maradóra goré, ar maiyafuain ókkolóre maradóra goré, ar endila mal doulot ó lut gorí lizagói, ziyánolla Ruáingga ókkol siríf zangán loi táke, héçe yó kessú maincóre baijjati baijjati lula gorí de, ar kessú maincóre endila dóriyaré nizaiyaré nius peparor mazé hóbor niusor mazé de de, ítara hóraf manúic dóijje dé héen hoiyaré ham ókkol gorér, ziyánolla Ruáingga ókkol becá becí ehón dhoror mazé asé. Aijja yó Merullar Noyafararé Binnásore foóila cúrut militeri gíijje, yá baade guli yó dui fór mariyaré Ruáingga ókkolóre foóila cúrur mazé dil báñgi féle dhor gólai de, ziyánolla zowan ókkol farattú neiliyaré cupiyaré táke. Ar mottó ítara farar bútore góli sáik goré, aijja yó Merullar Noyafarar mazé foóila guli mari endila manúic ókkolóre hóuf gorí diyé, yá baade eskulor mazé aiyaré, indhun sárar loi fottí gór gór aiyaré sáik dóga héen hoiyaré dhak diyé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.